Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini chini Tripura Police chwla tai bwrwi rokni bagwi je recruitment cholinai, oboni bagwi ang norok bai tini kokthai thaini salainai friends song. Puilano hor kaham jotono. Tai je ani thanai je notification ni video rwphuru, je norok ni share khaimani bisingtwi onek 90,000 ni plus views phaikha. Aboni bagwi norokno jotono no hambai maya pharo. Tini hwnkha khe friends song, norokno ang kaisa je recruitment ni rally, je norok rally o bahai khe tamo khlainai norokni, aboni bagwi ang norokno advice tai norokni je doubt question tongmarok ang norokno tini clear khai rwnai. Norok o video paiyasak ba ani je saman norok kaham khe khwnai narwkdi. Norok o jaga o participate khaina khe bahai khe khainai friends song. O jaga o norok kunu swkang bariya, apply khaina nangya, kunu form fill up rwna nangya ba form joma rwna nangya friends song. Norok kaham khe buji narwkdi. Norok o jaga o participate khaina thang khe, rally o norok participate khaina thang khe norokni swkang puila norokni document ready khaidi. Document norokni original tei xerox norok ma twlangnai, photo rok ma twlangnai, tamo tamo document twlang nangnai. Norokni kwbangma question tongo, aborok ang pura aste aste sanai, norok khwnai tongdi kaham khe. Hwnkhe norokni puila document ready khaidi, xerox ekta copy khlaidi set, tei kaisa yak bara jori nang hwnkhe tei yak kaisa set khlai tondi xerox, duita set khlai khibdi. Je joma rwnai a xerox norok a jaga o norokni soi rwi ready khe tondi, tei original bo ma twlangnai norok. Tai norokni form fill up khaidi. Hwnkhe friends song, norok o jaga o form ni bagwi onek borok swngkha ano. Form ni bagwi norok kunu ta uanadi. Form je jaga norokni recruitment rally wngo, o jaga o bo norok mannai. Hwnkha hwnkhe puila norok tamo khlai tai, tabuk norok tamo khlai tai hwnkhe tabuk norok je guideline no rwjak tamo khlainai nangnai, aboni moti khe norok nogo try khaidi tei practice khaidi. Friends song, norok je dino recruitment wngnai, je dino norokni recruitment first wngnai, a dino norok ma thanai, tamo khe thanai friends song, norokno ang tabuk kaisa sanai. Norok jotoni sai swkang, saboni sai swkang, sabo thangwi man, obono norok try khaidi, sabo swkang thangwi man. Tamoni hwnmale friends song, je swkang hamnai, bono swkang ma sujaknai, bono swkang ma khachingnai. Puila norokno gate o, math o habrwnani bagwi norokno gate o hai simi sunai. Hai suphuru friends song norok khel narwkdi, jate norok map kanai jat. Baksa friends song, map kanai rok bisingo habwi thanai, map kaya rok hwnkhe back khlai rohorjak friends song. Hwnkhe ar pore norokno math bisingo achuk rwnai. Math bisingo achuk rwkha hwnkhe norokni document ready khainani bagwi norokno document check khlainai. Document check khaibai khe hwnkhe norokno khachingnani bagwi ready khainai friends song. Hinkhe omo hai khe document check khaite khaite jodi nwng last o thango hwnkhe prai nwng phung aisiri siri hapmani se nwng jodi saring 4ta rogo hapkha ma khachikha hwnkhe nwng kunu kharwi da mano. Oboni bagwi bo kaisa ang norokno sanai, norokni document thik moti ready khlaidi, ready khlaini norok buini se swkang, saboni se swkang sabo habwi man chesta khlaidi. Norok form jodi tabukni simi norok ready khlaiya wngkha hwnkhe norok a jaga thangwi norok form painai mannai kunu ta uanadi. Form paimani pore norok tobo form fill up khainani bagwi baira o chesta ta khlaidi, norok bahai khe swkang hap mannai obo chesta khlaidi. Swkang hapmani pore norok achukwi tongphuru no norok form fill up khlai mano, math bisingo achukphuru no. Friends song. Hinkhe norokni form rok ready khlaibai norok jar jar je district wise, jar jar district o ekta jaga o nangnai, aboni date rijak tongo o jaga o. O dino norok ma thanai tei onno dino kunu kwrwi. Hwnkha hwnkhe norok bahai khe swkang thangwi, bahai khe line bachai swkang bahai khe bisingo habwi buini swkang achugwi mannai. Hinkhe friends song, norok o jaga o document check khaimani pore norok onek dibor rogo satung iring iring rok ma khachiknani chance tongo. Aboni bagwi norok tamo khlainai friends song, norok o jaga o hapkha, math o hapkha, norok tei kunu baira o nongkhorwi manglak. Norok bai tei kebo kebo communication narwk manglak. Hwnkha khe friends song, oboni bagwi norok kaisa bebosta khlaidi, norokni tiffin ni bagwi norok twlang thani friends song, jemon bazar ni puri torkari omo hai rok ya friends song, norok no bagwi ang kaisa advice rwnai, norok kaisa ruti, thok kwrwi jat ruti serwi twlang thani, thok kwrwi jat som bai atani. Aphuru twi twlang di, norokni je comfortable wngnai jat dress twlang di. Hingkha khe tangwi hwnba je ruti chakha hwnkhe norok je phuru dibo rogo mai khwi ruti chakha hwnkhe abo tai nini deher bo hilikya, tai nini bohok bo disturb wngya, tai nini phan bo komya. Hingkhe twi rok ready khe twlang thani joto tuku nwng twi nangnai jat. Hingkhe friends chong dress bo je nwng dress chumui khachigwi manai jat abo hai dress twlang thani. Hingkhe norokno tei kaisa ang sanai komla pai twlang thani friends chong komla. Tamoni bagwi obo norok jephuru khachik phuru, jephuru norok khachikna phuru norok aphuru ready khe tondi, khachiknani bari phaio norokni komla no khugwi nai nai yang, norokni komla no chikon chikon khe koi sikhagwi yang kaisa yang kaisa khangaro pomni jephuru norok khachigo aphuru. Chwng jephuru khachigo aphuru to chini khuktwi rano, hingkha hingkhe chwng aphuru komla no kisa kisa khe kunai, hingkha hingkhe chini totra o khuktwi rani wngwi thango. Hingkhe aphuru nwng phan manwi tongmai ta friend, friend song. Hingkha hingkhe omo wngkha hingkhe norokno ang koyekta advice rwmani, norok jate swkang swkang thangdi, swkang swkang line bachadi. Hingkhe norokni written exam wngnai norok o jaga je nokni physical test tikimani pore norokno written exam ni bagwi norokno date rwnai. Written exam hwnkha hwnkhe sudu o jaga o general awareness tai IQ test ni bagwi simi se norok nanai. Hingkhe general awareness o tamo tamo topic tongnai aborok ang norokno ulo video ni bisingtwi salai rijaknai. IQ test rok bo hai question rok phai aborok ang norokno sai rwnai. Hingkhe friends chong norok o jaga o koyekta doubt ano question khaimani tongo friends chong. Form to boro manai ang norokno saka form tabuk xerox dukano je kunu jaga thangkhe mannai. Arpore norok a jaga bo mannai kunu ta wanadi. Hingkhe tei kaisa kok document ni bagwi sajak o jaga o. Norok joto original document ma twlangnai, xerox ma twlangnai, xerox o khe nokni soi rwui twlang thani. Hingkhe oro tei kaisa tam tam nangnai hwnmani kok hwnkhe puila ang norokno sanai 8 pass jara. 8 pass hwnkhe jorori nokni 8 pass ni TC tei mark sheet norok ready. Arpore 8 pass abo rwng paikha, madhyamik fail. Madhyamik fail o onek nang question khaikha. Madhyamik fail friends chong norok madhyamik fail hwnkhe norok madhyamik rijak hwnkhe madhyamik ni admit tongnai, a admit twlangdi. Admit ni sate sate norok 8 pass ni kaisa je norok agi mark sheet mamani, a mark sheet kaisa tongkhe chao friends chong. Kwrwi khe to kwrwi, ulo phano rwnai hinwi sadi norok tobo. Sanjakha hwnkhe, sanjagwi mano, hwnkhe norok madhyamik ni admit twlang thani. Arpore jara madhyamik pass, norok madhyamik pass hwnkhe to madhyamik ni admit to nangnai no, madhyamik ni admit tai madhyamik ni mark sheet. Jara 12 pass, norok madhyamik ni admit ma twlangnai, madhyamik ni mark sheet tai 12 ni mark sheet twlangdi. Jara graduation complete, madhyamik ni admit, madhyamik ni mark sheet, 12 ni mark sheet, graduation ni mark sheet. Omo hai khe norok twlangwi thani. Tei kaisa ST twlangdi, ST certificate, PRTC tongkhe twlangdi. Arpore tei kaisa identity proof ni bagwi norokno ang saka voter ID card, Aadhaar card, PAN card. O tinta ni bisingo jeba kaisa tong hwnkhe nongo, Aadhaar jotoni tongo, Aadhaar simi twlang thangkhe nongo. Tei kaisa kok friends chong jara family BPL card, amo hai rok norok jodi card langwi thangkhe chao sanjagwi mano BPL card rok hwnkha hwnkhe. Ad hoc rok kunu nangya, soi soi BPL hwnkha hwnkhe jim norok twlangwi thani sanjagwi mano. Hwnkha hwnkhe tai norokni kaisa kok vaccine ni bagwi, COVID-19 ni bagwi je vaccine certificate, first dose, second dose rijak je vaccine certificate tong hwnkhe twlangdi, obo kwrwi hwnkha hwnkhe norok 3 din ni bisingo corona ni test khlaijagwi report, negative report twlangwi ma thanai. Jodi vaccine certificate tongkha hwnkhe test khaijakna nangya, vaccine certificate kwrwi hwnkha hwnkhe norok test khaijagwi report twlang nangnai. Duita dose ni certificate nangnai friend chong o jaga sajak. Jate kuno bul wngya jat, nwng jodi kaisa ni rok hwnkha hwnkhe test khaijagwi report twlang thani, jate nwng aro kuno phirogwi rohorjaya jat. Hwnkhe norok tei kaisa norok swngo tattoo. Yago tattoo swijak. Friend chong tattoo phano koyekta tattoo accept khaijaknai tongo, koyekta accept khaijakya tongo. Baksani tattoo wngkha kwbangma kupulung, deher kupulung ekdom bisri wngwi tongo. Ba baksani hwnkhe haino yagrogo mung rok simi swijak, abo hai rok kunu problem kwrwi. Belai belai kheno kwbang bisri abo hai rok hwnkha khe to narwkjakya wngnai friend chong. O jaga o kunu aswk medical check khlaiya borok. Nini khela tei exam tei nini personal interview ni bisingtwi o jaga o niyok khaijaknai. Hwnkhe friends chong, norok o jaga o dakti sai dakti Saboni sai sabo dakti khlai thangman, obono chesta khaidi, jate swkang ma khaisiknai jat nini phan tong sini, jate nini maya khuijago phan kwrwi jorao ma khaisikya jat. Obono ang norokno advice rwnai. Obono karwi norok swngkha hwnkhe norok comment khaidi. Comment khai jodi norok wngya hwnkhe ang kok sana muchung hwnkhe norok ani Facebook ni je Messenger o thangwi ano message khaidi, ani phone number aro thangwi mannai friend chong. Hwnkhe aswkno teisa jotono haino hai hambai.